بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. Suratur Rum, 51 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde zettót mazé, ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا, zettót mazé Allaye hoódde aññí gorom háwa di feçái, gorom boiyar di feçái, tóile é manúic ókkolé hítarar kéti híanoré deké hon hálotor mazé, zettót mazé borbat ói giyé goi de kéti hían, cúr-múr óiyaré kéti hían gorom háwar duara zoli giyé goi, borbat ói giyé goi, óloidda rongor mazé ói giyé goi, héen zettót mazé deké, dekíyaré manúic híine ki goré? Yar badottún hítara يكفرون, kufuri goré, nacúkuri goré, Allar nacúkuri goré, Allar loiyaré kufuri gorí de. Yar age Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, yar agottún zettót mazé Allaye é thánda boiyaroré di feçá bocárotor toror uore, kúcir hóbor, Allar rahámot zor dibolla zettót mazé uggúa thánda boiyar di feçáiyaré é manúic híinor uore Allaye zettót mazé asmanottún zoror faní lamai de, héttot mazé manúic híine bocárot hásil goré, manúic kúci ó. Tóile ehón zettót mazé gorom háwa Allaye hoódde hítarar uore aññí di feçái, tóile tará kéti híanoré zettót mazé borbat ói giyé goi, hótom ói giyé goi de hálot hían deké, manúic híine ki goré? يكفرون, kufuri gorí de. Hé hotálla Allaye yar agottún Allah subhanahu wa ta'ala ki formaiyé? فانظر إلى آثار رحمة الله. Allaye hoódde ki tuáñra nozor gorí soó, Allar rahámotor asaror torof tuáñra nozor gorí soó. Allar rahámot yían ki? Allaye asmanottún zor, zoror faní, ze zoror faní Allaye zominor mazé félaiyé, yían Allar rahámot, é Allar rahámotor asaror torof soó. كيف يحيي الأرض بعد موتها. É zomin, ze zomin cúaiyaré fáçi giyé goi, mori giyé goi, é mora zomin yíanoré Allaye keéngoríyaré zinda gorédde, yían ekkána goríyaré Allar rahámotor asaror torof tuáñra nozor goríyaré soó. إن ذلك لمحيي الموتى. Hámaká Allaye murda ókkolóre é endilla goríyaré zinda goré diya. Ó báiyain, é hotálla Allah híba hár cisor uore kudurot wala, Allah híbaye hár ekkán gorí fare. É kitab ibá Qurán, ibá Allaye nazel goijjé dé kiyólla? Insánor nofs, tuáñrar de añár kolob, é ze kolob mori giyé goi, mora kolob, murda kolob híanoré zinda goríbolla Allar ayat loiyaré. Hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? فإنك لا تسمع الموتى. Allaye hoódde tuñí murdaré fúnai no faribá. É Qurán ibá, Allar ayat iín, ze manúic Qurán ibáttun nizor koloboré murda banai raikké, híte murda. Allaye hoódde mora murda híbaré tuñí fúnai no faribá Qurán ibá. ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. Ar tuñí náfainga ze Qurán ibá no fúni, Allar ayat iín no fúniyaré, nizoré nafang banai raikké, Allaye hoódde é nafainga iínoré tuñí Qurán ibá fúnai nofaribá. Zodi Qurán ibáttun zodiyó hítara fiddiyáre fíri zargói de óile, tuñí hítararé fúnai nofaribá. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. Ar tuñí andáiya, ze manúic Allar kitab Qurán ibáttun andá boni roiyé, andá boniyáre híte dolalotor mazé, gumrahir mazé fori roiyé. Allaye hoódde hé gumrá, andáiya, hítare tuñí rasta dahái nofaribá, tuñí hítare hedayot gorí nofaribá. É Qurán ibár dawot, Allar ayator dawot, hítare fúnai nofaribá. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Mogor tuñí fúnai faribá de háre, ekmottoró fúnai faribá de ze manúic añár ayator mazé muúmenor, añár ayator sáñte ze manúic muúmenor, iman aner, manúic híinoré tuñí fúnai faribá de Allar ayator hotá iín. فهم مسلمون, manúic híin óiye de muslim. Allar kitab, Allar ayator sáñte manúic híin óiye de selendar óiya, istislam óiya. Allaye Allar kitabor mazé zeddúr hoór, zeddúr Allaye hukúm gorér, hé duror uore tará muúmen, iman anóiya, selendar óiya, mani loiya. الله الذي خلقكم من ضعف. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق الله ما يشاء وهو العليم القدير. Allah, Allah íba honnúa? Allaye foriso der. Ó báiyain, zibáye kitab íba di feçáiye, e Qurán íba nazel goijjé, Allah íba honnúa, hon zat? Zibáye الذي خلقكم من ضعف, ze Allaye tuáñráre ekkán komzurir hálotor mazé foida goijjé. Komzur, daif, uggúa nutfar fúça, maa edde baf duizonor mucakkol uggúa nutfar fúça, ze nutfar fúça uá maar rehemor mazé Allah subhanahu wa ta'ala híbare lowór dola banaiyé, lowór sára. Híntun gusto, híntun háñddi, híntun uggúa insánor cókol, uggúa insánor surotor mazé uggúa manúic banai, uggúa bicí komzur, daif, uggúa bacca banaiyáre niyalai diyé. ثم جعل من بعد ضعف, fitin. E komzuri híanor baade kuwwa, ekkán jowan, zettór mazé bacca híba duniyair mazé aiyé komzurir hálot. Hondilla daif, komzurir hálotor mazé Allaye de asé fua híbare duniyair mazé niyalai diyé, e fua híba arekbar Allah subhanahu wa ta'ala fua híbare ekkán cúndor, ekkán kuwwot wala jowan, jowanir mazé aní diyé. ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Fitin ekkán cúndor kuwwot wala jowani, e jowani yiánor baade de asé manúic íba ki arekbar komzur, bura hálotor mazé aní diyé. يخلق ما يشاء, Allaye zeén saá héen tokhlik goré, bana. Tóile báiyain, iín gorédde hone? Allah íba honnúa? Aijja ze Allar kitab añára háles gorí loi no farir, ze Allar kitabor fúañti areggúa kitab añára córik gorír, Allah híbaye ham iín goijjé dé. Ó insán, tuáñrare ekkán komzuri hálotor mazé banaiyáre arekbar juwani diyé, mozbuti diyé, kuwót cókti ata goijjé. Híanor baade, kuwót cóktir baade burá hál ani diyé. Te iín gorédde Allar fúañti honó arekzon córakotdári asé né? Ó báiyain, nizor nofsór uore jinis yían báfa sinta goró. Allaye tuáñradde añár nofsór mazé hotá iín hoódde. Ze Allaye ham iín goijjé, hé Allar fúañti areggúa honó córakotdári arekzon honó accíl né? Tóile Allaye ekéla zat, ekéla zat Allah híba. Allah híbaye honókiyór zorurot nái. Allah híbattún zendilla tuñí insánore Allah híbattún honókiyór dorhar no accíl. Tuáñre banaibar cómot mazé honókiyór zorurot no accíl. Ekéla Allah híbaye banaiyé, yá yó kitab híba diti honókiyór zorurot nái. Tuáñre kitab híba buzáiti, zanaiti honó insánor mohlukor zorurot no báiyain. Hétolla Allaye ki hoór? Ar-Rahman allamal Qur'an, khalaqal insan. Rahmane insánore banaiyáre Qur'an ibá ki goijjé dé? Zanai diyé dé. Tóile báiyain, Allah híba zeén saá héen, yakhluqu ma yasha, zeén saá héen bana. Wa huwal alimul qadir, Allah híba elóm wala, kudrot wala. Allah híba elóm wala, ar Allah híba kudrot wala. Hár ekkán jinis Allah híbaye gorí fare dé, arekzone gorí no fare. Tóile areggúa mohluk Allah Hálek, Hálekor hotár fúañti córik honó hálotor mazé mustahil, yían óit no fare. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. Ehón Allaye arekkán hóbor der. Zedin Allah subhanahu wa ta'ala taqumus saah, saare kaim goríbo. Zedin Allah subhanahu wa ta'ala saa kaim goríbo, hé kiyamotor din, yuqsimul mujrimun, mujrim ókkole kosom háiyare hoibo, ma labithu gaira saah, e mujrim, ziíne e Allar kitab ibár etteba no goré, Allar din ibár mazé háles goríyare istislam no goré, serendar no, e mujrim ókkole kosom háiyare hoibo de, ma labithu gaira saah, añára hode no thóri duniyair mazé mogor 1 saá thóijji de, 1 gónta thóijjilam de, eén hoi mujrim ókkole hoibo kosom háiyare. Allaye ki hoór? Kadhalika yufakun. E endhíkka ítara ki? Endhíkka ítara firi gil goi diya, gumra ói gil goi de, zendhilla aijja misá hotá hoór, héndilla e manúic iíne duniyair mazé yó mor kitab ibá misá hotá hoilde, misá hotá hoi, misá banai dil. Mor kitab ibár mazé istislam no goré, serendar no. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان. Hé kiyamotor din, zetarare elóm diya gil, iman diya gil, elóm adde iman mani e Qur'an ibáya. Zetará duniyair mazé Allar kitabottún elóm loil, Qur'an ibáttún hedayot, Allar hotá iínore zani loil, malumat loil, iman kitab ibáttu loil, háles goríyare Qur'an ibáttún iman, imanore loil. Allar ayat, iín ayator elóm, malumat zani loil. E manúic iín óiye dé utul elm. Utul elma wal iman wala manúic iíne hoibó hé kiyamotor din, "Laqad labistum fi kitabillah ila yaumil ba'th." Yakinan tuáñra Allar kitabor mazé kiyamotor din foijjonto tuáñrar fúañti, tuáñrar hañsé kitab ibá accíl. Kitabor mazé accíla. Tuáñrar hañsé e kitab ibá kiyamotor din foijjonto kitab ibá accíl. In huwa illa zikrun lil alamin. E Kuran ibá kiyamot foijjonto. Ehón kiyamot foijjonto kitab ibá tákibo. Tóile utul elma, zetará Allar kitabottún elóm loil, zetaráre elóm diya gil, iman diya gil, hé manúic iíne hoibó dé ki, tuáñra yakinan Allar kitabor mazé kiyamotor din foijjonto tuáñrar fúañti kitab ibá accíl. Tuáñrar hañsé kitab ibá accíl. Kitab ibár mazé tuáñra accíla. Kintu fahada yaumul ba'th. Kitab íbaye ze ekkán tuáñrare tulá zaibó de din yiánor hóbor dil, e yiánor uore tuáñra yakin no goró, iman no ano, hétolla fahada yaumul ba'th, yián óiye de ki? Tulibar din. Yián óiye de yaumul ba'th. Walakinnakum kuntum la ta'lamun. Lekin tuáñra no zano. No zano mani tuáñra Allar kitabottú elóm no olo, zani no olo. Allar kitab ibáttun tuáñra malumat no olo. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. Hé kiyamotor din zalem ókkol, zetará zulum goijjé nizor nofsor uore, Allar kitabor uore istislam no goré, Allar kitabottún elóm no olo, zani no olo, Allar ayator ittiba no goré, e zalem ókkol, itarálla honó faida no óibo. Ítara zodi kiyamotor din uzor háhi goille, tará zodi uzor háhi goilleyó, hítarar uzore honó faida no dibo. ولا هم يستعتبون. Ar hítara touba goríbar, touballa yó hítarattún touba yó tolob gorá no zaibo. Touba goríballa yó taráre ijazot diya no zaibo. Ó báiyain, ehón Allaye ki hoór, onora cúndor goríyaré fúno, Allaye ki hoór. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Yakinan añí manúic ókkololla Kuran ibár mazé hár mesal ókkol mari di. Ó báiyain, Allaye ki hoódde fúni rakó. Allaye hoódde, e Kuran ibár mazé añí manúic ókkololla hár mesal, من كل مثل, hár mesal ókkol añí Kuran ibár mazé mari di. ولئن جئتهم بآية. Ehón Allaye hoódde, tuñí zettót mazé honó ayatoré ano, ليقولن الذين كفروا, kafer ókkole ki hoó? إن أنتم إلا مبطلون. Hoóde tuáñra, tuáñra hoóde ekbare ekmattoro tuáñra ki? Tuáñra hodún batel manúic, batel manúic. Haré hoódde? Ó báiyain, aijja ehón to honó nobi nái, rosúl nái. Aijja resalot asé, kitab asé. Rosúle zibá kitab ainnil, hé Kuran híba asé. Kuran híbattú zettót mazé Allar ayat iín fori fori zettót mazé háles gorí Allar hotá hoó za, tóile aijja ki hoó? Tuáñra batel, tuáñra Kurani. Yián, ó báiyain, nizor nofsor mazé bafo. Allaye hotá iín tuáñrar de añár nofsor mazé hoódde, tuñí ar de añí Allar hotá iínoré kobul gorí farinné, accept gorí farinné? Allar hotá iínoré añí háles gorí loi farinné, ze Allaye tuáñre ekela, ze Allaye tuáñre banaiyé de duniya yíanor mazé ainné de ekela. Allattú honíkkor zorurot nái. Tóile aijja Allar hotá iínoré, Qurán ibáre, Allar ayat, cúdu bana háles goríyaré Allar hotá iín añára kobul gorí loi nofarir. Ar zetará Qurán ibáre boyan gorér, háles goríyaré cúdu bana Allar ayat iín, cúdu bana Qurán ibá boyan gorér, hítararé añára ki hoóir? Hoóde iín hoóde Qurani, iín batel manúic. Báfo, iín hotá hákikot né noó, báfo. Hétolla Allaye hoódde aññí Qurán ibár mazé hár mesal ókkol manúic ókkolólla aññí mari diyí. Zettót mazé tuñí ayat ano kafer, zetará kufúri gorí de óinna asé kitab ibáre, Qurán ibáre, e kafer ókkole ki hoó? Hóde ekmattoro tuáñra hóde batel manúic. In antum illa mubtilun. Hotá yián Rosulor zomanar mazé hoóil de noó cúde bana. Aijja yó háles gorí Qurán ibár zodi boyan gorá gile, tóile manúic ókkole ki hoó? Ziíne Qurán maner boli hoór muke, ziíne musolman boli hoiyaré nizoré nizin musolman dawa gorér, e manúic iíne ki hoó? Tuáñra hóde batel manúic. Tuáñra Qurani, tuáñra batel. Ó báiyain, hotá iín hákikotor mazé tofkir goró, báfo, óine noó? Hétolla Allaye hoódde ki, "Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubilladhina la ya'lamun." Zetará e endhíkkaya, zetará Allar kitab ibáttun elóm nolor, zani nolor, Allar hotá iínoré zani nolor, hítarar kolobor uore Allaye hoódde aññí endhíkka gorí hótom mari di diya. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fahum mu'ridun. Bolke akser manúic ókkole Allar kitab ibár malumat no tákonor haróne kitab ibáttun fiddhi féla, eraz gorí féla. Hétolla Allaye hoódde, "Fasbir, tuñí sobor goró, inna wa'dallahi haqq." Allar wada, Allaye ze ekkán Qurán ibár maiddome ze ekkán wada der, saar wada der, kiyamotor dinor wada der, wada iín Allar wada óilde haqq. "Wala yastakhiffannaka alladhina la yuqinun." Zetará Qurán ibár uore yekin no gorér, hítara tuáñre hálka mone no gorók. Qurán ibá loi, kitab ibá loi hálka mone no gorók. Ó báiyain, Allaye e kitab ibár mazé ze hotágin hoór, tuáñradde añár nofsor mazé hoódde hotá iín, tuáñradde añár kolobor mazé báfa sinta goríbolla, ze kolob mori giyé goi, murda kolob, bafor dinna, bafor dinna ziín añára, bafor dinna hotá ókkol ziín añárar kolobor mazé fori roiyé, kolobor mazé foriyaré murda boni roiyé, Allar kitab ibáttun gafel boniyaré. Tóile e murda kolob yiánoré Allar ayat iín loiyaré zinda goríbolla, taza goríbolla. Ó báiyain, bani Adam, insán zatire Allaye e hotá iín añárar nofsor mazé hoódde, nofsó cóitan. Añárar nofsóye ze ekkán, añárare ze ekkán nofsó ammara, ze ekkán nofsó asé, yiáne ze ekkán Allar mukálef, Allar kélafor mazé ham goríbolla ze ekkán ki goré, yiánottún añára zettót mazé Allar hotá iínoré zani loiyúm, tóile nofsór uldha Allah ekkán fáisala loibolla, kerar loibolla, Allaye añáráre ki goríbo? Toufik dibo, hedayot goríbo. Hétolla añárattún Allar hotá iínoré zani lowa foredde, buzí lowa foredde. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor eslah gorí, nizor kolobor toskiya goríyaré, Allar hotá iín koumor hañsé, manúic ókkolor hañsé toblig goríbolla, bolak goríbolla, Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.